Mohon maaf kepada Dunsana yang masih berada di rantau untuk tidak pulang kampung dulu. Bukan arti untuk tidak menginginkan Dunsana pulang kampung, tapi tujuan kita adalah untuk memutus tali rantai COVID-19 di negara kita. Terima kasih. Untuk Dunsana dan hadirin rantau, jangan sampai baik hati kalau tak sempat pulang. Gelombang gadang nan kadihadang hati nanibo batambah rusuh takana sana sudaro di rantau urang sinan babisi jantung ka hati mah usah dijamah bintang nan tinggi bukannya kami mamutui silaturahmi oi Dunsana cubola tahanlah hati. Sana di rantau usabai boti kami di kampung tak sesopuloh de corona mamao bancano bapisah juo jo ayah mane samantara bapisah juo jo ayah mande sama